Nyob zoo nawb, nyob zoo rau tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas niaj hnub caum caum saib Nyiaj Tswb na. Kuv los ua YouTube tshiab xwb ces kuv kuj tsis paub muab duab tso, tiam sis kuv tso daim duab zoo li no tias tham txog Nyiaj Tswb na, tham txog Nyiaj Tswb qhov Nyiaj Tswb tuag zaum no na cov phooj ywg. Nrog niam Nyiaj Tswb tu siab thiab tsev neeg tu siab na. Tiam sis kuv yuav los hais txog qhov Nyiaj Tswb tuag zaum no hais tias Nyiaj Tswb yog tus yog los Nyiaj Tswb tus ntxhais yog tus yog. Neeg kuj hais txhij hais txhua lawm thiab os, tab sis kuv los hais li kuv lub siab xav thiab kuv txoj kev xav tias Nyiaj Tswb tuag ces Nyiaj Tswb yeej yog tus txhaum txhua yam nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Tab sis qhov Nyiaj Tswb, tsis yog Nyiaj Tswb txhaum los yog Nyiaj Tswb txhaum qhov no peb tsis paub zoo nawb, tab sis peb ua niam ua txiv ces peb yeej txhaum txhua yam os, peb yog tus yug tau lawv los nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg. Qhov Nyiaj Tswb txiav txim siab tuag vim tias yus tej me tub me nyuam es yus yug tau tiag tiag es yus hlub hlub es yus thiaj hais hais kom tau lub neej zoo, kom ua neeg tsim txiaj los ua cas tseem yuav muab yus fooj mus kaw thiab. Yog li ntawd, ntshe nws xav ob peb yam tu siab chim siab nawb es nws thiaj txiav txim siab tuag li no cov phooj ywg. Peb ua neej nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no, tsis yog Nyiaj Tswb ib leeg thiaj ntsib cov teeb meem zoo li no. Peb tsoom niam tsoom txiv ib nrab yeej ntsib kawg os. Cov mag kaw los yeej mus mag kaw lawm, cov mag mus khuaj los yeej mus khuaj lawm na. Mus khuaj ces yeej mus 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 mus. Cov niag dab Amelikas ntawd mas nws yeej muaj ib co pab yus thiab, nws muaj ib co tom nrog me nyuam tom yus thiab no. Thaum yus mus khuaj no mas nws yeej muaj ob tug tom yus, muaj ob tug los pab yus thiab no. Hais txog qhov me nyuam coj yus mus khuaj coj yus mus kaw no na, mas yog hais tias yus yeej tsis tau ua tej teeb meem uas yuav loj loj txog qhov uas yuav los raug txim kaw peb plaub caug xyoo twb tsis yog txim tua neeg ntawd no mas, cov tsis tau mus no ces yeej ntshai thiab na, tiam sis cov mus mus lawm no ces yeej muaj ob tug pab yus, ob tug tom yus thiab no. Ces thaum me mas nws kuj muaj nws ib txoj cai, me nyuam na, thaum me nws muaj nws ib txoj cai rau yus, thaum me nyuam muaj 18 xyoo nws muaj nws ib txoj cai rau yus no. Ces thaum me ces lawv tias ua cas me nyuam tsis muaj 18 xyoo koj ho tsis saib koj tsis xyuas koj yug koj li no. Ho thaum me nyuam 18 xyoo lawm no ces thaum no ces yog me nyuam tom yus xwb no. Me nyuam tom yus ces me nyuam hais li cas ces lawv ua li ntawd no na. Ces peb tsoom saib thiab tsoom niam tsoom txiv uas nej ho tsis tau los ntsib qhov teeb meem zoo li no na, cov me nyuam nyem no tus hais tau kuj hais, tus hais tsis tau txhob hais lawm na. Tsis zoo li sab ntuj tim ub es yuav hais tias yog yus yug ces yuav tau qhia kom tsim txiaj kom mloog lus no. Lawv 18 xyoo lawm koj hais lawv ntau lawv tsis nyiam lawv tsis haum siab ces lawv twb paub paub txoj cai teb chaws no hais tias yuav tom koj li cas yuav ua li cas koj thiaj mag txim mag kaw ne. Ces lawv mus dag kiag li ntawd xwb ces lawv hu pus li ces lawv dag kiag li ntawd xwb ces pus li yeej tsis paub paub, pus li tsuas paub tias koj tus me nyuam hais li ntawd no xwb lauj. Yuav yog thiab tsis yog los koj tau mus tom khuaj es mam tau mus sib hais mus nrhiav los yawm mas sib hais xwb os. Lawv tsis nrog yus tham na cov phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv. Ntshe Nyiaj Tswb qhov no ces ntshe Nyiaj Tswb chim siab dhau tias ua cas yus tus me nyuam tiag tiag es yus hais kom tsim txiaj xwb tseem muab yus coj mus kaw thiab no ntshe nws chim siab dhau nws thiaj txiav txim siab tuag li no na cov phooj ywg. Peb cov ua niam ua txiv ces peb tsuas yog tus yug tau lawv xwb os. Lawv ces yeej yog me nyuam huab tais, me nyuam nom, me nyuam tswv xwb na. Peb tsoom niam tsoom txiv leej twg cov me nyuam yog hais tsis tau txhob hais na. Hais ntau ces yog lawv tsis mus coj lawv cov laib los tua yus tsuj yus ces lawv yuav coj yus mus kaw li no ntag os. Cov me nyuam tsis mloog lus na, feem no mas kuv hais rau feem me nyuam tsis mloog lus xwb na. Ib feem yeej feem tsis mloog lus li os. Lawv mus haus yeeb haus tshuaj, lawv mus nrog phooj ywg lawm ces luag yeej tsis kawm ntawv li ces koj hais ntau ces nws mus nrhiav nws pab laib nws tuaj tsuj yus tuaj tua yus li ntag. Luag tsis ntshai yus ua niam ua txiv, luag tsis paub tias yus ua tus yug lawv li na, tsoom niam tsoom txiv na. Mas Nyiaj Tswb qhov ntawm no mas ua ib qho kev rau sawv daws kawm hais tias Nyiaj Tswb txiav txim siab tuag yog vim li cas. Luag chim dhau, luag chim dhau ces luag xub ua tus txhaum txhua yam os. Ces yuav muab lub txim hais tias luag yog tus txhaum, luag yog tus ua tiag luag thiaj tuag, luag thiaj tsis nyob hais luag lub txim. Tiam sis mas leej twg ntsib twg thiaj paub mas. Tus nyob ces yuav hais li cas los tau, luag tus tuag lawm ces yuav muab lub txim li cas pov rau luag los tau. Tiam sis peb neeg nyob no mas yus dag tsis tau yus tus kheej os. Yus tus kheej thiaj yog tus paub qhov zoo qhov tseeb xwb os. Luag txiav txim siab tuag ces luag xub ua tus swb ho. Luag chim dhau ne, luag tseem yeej los luag yeej ua tus swb li ho. Peb ua neej nyob no ces tib neeg no ces thaum luag txiav txim siab tuag ces luag yeej xub yuav lub npe phem li ho. Rau qhov tias luag chim dhau, luag yeej tsis xub ua neeg thiab luag tsis xub yuav qhov zoo na. Luag tsis xub hais kom luag yeej koj lawm na, vim tias luag rhuav yus dhau, luag ntxub yus dhau ces luag xub tuag na. Mas peb ua niam ua txiv mas peb yeej nkag siab tej no li os cov phooj ywg. Es Nyiaj Tswb mus los mus zoo na Nyiaj Tswb na, fab lwm tias thawj thiab txhob tuaj teb chaws Amelikas no na. Kav tsij los nyob rau tim Nplog es ua liaj ua teb xwb, sawv ntxov tsees es kawm ua pem teb lawm xwb os. Teb chaws no muaj nyiaj muaj tsheb caij los nws muaj muaj teeb meem, muaj muaj kev nyuaj siab os. Es tuag lawm los yog ib qho zoo, es tsis muaj kev txob kev txhawj, tsis muaj kev nyuaj siab nawb. Hnub no ces tso kev nyuaj siab kev ntxhov plawv ib puas tsav yam pov tseg rau lub ntiaj teb no. Es yuav mus ces ntshe yuav mus ua ib tug neeg tshiab es yuav mus kaj siab lug nawb. Ua neej nyob ces hnub no tshav tshav ntuj, hnub no tshav tshav ntuj es mus kaj siab nrig nawb, mus kaj siab lug txhob muaj kev nyuaj siab. Rau tom qab txawm yog cov hais YouTube, txawm yog koj tus ntxhais tus txheeb tus ze, lawv niam tuaj hais qhov tseeb qhov yog los yus kav tsij mus kaj kaj siab xwb, es lawv yuav hais li cas tom qab los lawv ua lawv nawb. Thov dua ntaub dua ntawv txhob tuaj teb chaws Amelikas no, kav tsij mus ua lub neej nyob rau tim Nplog xwb. Tej me tub me nyuam nim no nws yuav mus haus yeeb haus nees haus tshuaj los nws mus nws, nom tswv tsis taug qab, nom tswv tsis hais yus na. Teb chaws no ces lawv nyiam mus ua neeg tsis tsim txiaj, mus ua neeg haus yeeb haus tshuaj mus tub sab thov khawv los yus yog niam yog txiv ces yus yuav raug tej teeb meem no tag nrho. Yus yog tus yug lawv ces yuav tau ev tej teeb meem no tag nrho na. Es mus lawm los mus zoo os, peb cov nyob tom qab los peb yuav tau kawm Nyiaj Tswb qhov no ua qhov kev kawm hais tias tej me tub me nyuam nim no luag loj lawm ces luag yuav los ua niam ua txiv, peb cov niam cov txiv ces peb ho yuav mus ua me tub me nyuam na, es peb thiaj li yuav yog qhov zoo os. Yog hais tias peb yuav los ua cas kom peb yeej lawv, ua kom peb yeej lawv hais tias peb yog tus yug lawv, lawv tsum mloog li peb hais ces yuav ntsib Nyiaj Tswb qhov teeb meem no ua ntu zus na cov phooj ywg thiab tsoom saib tsoom niam tsoom txiv. Cov tsis tau ntsib es lub neej nyob khov kho, me tub me nyuam los tsim txiaj mloog lus ces luag nyob luag ntsiag twb to, luag tsis muaj kev nyuaj siab os. Cov me nyuam tsis mloog lus ces luag ua niam ua txiv, luag niam pw los niam ua dab ntub nyias ntsais, luag twb tuaj tsis tau ib tug dab ntub es luag niam xav txhij xav txhua, es luag muaj kev nyuaj siab ntau ntau, es luag muaj muaj mob na. Peb ua neej nyob ces thov kom kev nyuaj siab, kev ntsib teeb meem li Nyiaj Tswb es tsuas mus li Nyiaj Tswb, tsuas txij Nyiaj Tswb lawm xwb os. Peb cov nyob es yog muaj teeb meem qhov twg los twb tsis yog txim tua neeg es yog niag tej niag txim no xwb es tsis txhob tua yus tus kheej tuag nawb. Es mam mus hais tom qhuaj, yog yus tsis yog txim tua neeg, yus tsis tau ua, ces peb mam li mus do lawm tom qhuaj xwb nawb. Nws yeej yuav txawj tag, nws yeej yuav txawj dhau. Es tsis txhob xav tias yus muab yus tus kheej txo kiag txoj sia es kom ploj qab ntais mus no. Ua neeg nyob yus laj laj yug los ua neeg ib zaug. Es yus tiam no yus thiaj yug tau los ua neeg xwb, es yog yus ho tau tej me tub me nyuam ho tsis txawj xav, ho tsis, yus hais kom tsim txiaj xwb los ho ntsib ntsib tej teeb meem no ces nco qab ntsoov tias txhob hais thiab nawb. Es yuav tau zam, yus yog laus lawm ces yuav tau zam tej me tub me nyuam nawb. Yus zam tsis ua lub rwj lub aws ncus li tej laus hais os. Yus zam xwb yus yeej tsis tuag nawb. Es nws muaj 18 xyoo ces nws ntxeev tiaj khwb rwg los nyob ntawm nws nawb. Teeb meem tsis raug rau yus lawm ces nws ua li cas los kav chawj, es yus ua niam ua txiv ces yus xav xav kom zoo los kawg yus hais ntau los kawg yuav ntsib tej teeb meem zoo li no ces txhob hais nawb. Yuav zoo thiab tsis zoo los nyob txij ntawm nws os, nws 18 xyoo ces nyob txij ntawm nws nawb. Es yog qhov kev kawm, yog qhov kev paub rau peb cov ua niam ua txiv uas nyob rau sab Amelikas teb no nawb. Es tsis txhob mus tuag li Nyiaj Tswb os. Kev yuav mus hais plaub hais ntug, yeej hais yeej txawj tag, yog yus yeej tsis yog tus txhaum yus hais yeej txawj tag nawb. Es los ntsib nej li no xwb os cov phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, yog tias hais tsis yog qhov twg los thov txim thiab nawb. Twb yog pom pom lawv nyob hauv no nyuaj nyuaj siab lawm los hais xwb os. Es sawv daws yeej muab hais txhij hais txhua lawm thiab os. Es ua tsaug nawb, nyob zoo sawv daws nawb.